Harvey, what's going on? Berlatar di kota New York, seorang pria bernama Shawn lagi jualan buku-buku bajakan buat bertahan hidup. Harry Potter books. Like that original jacket you got on. That's $20 each, man. Gak lama kemudian, datang wanita namanya Zulay mau beli bukunya. How much is this Harry Potter book? $20. Pas mereka lagi nego masalah harga, tiba-tiba ada pria namanya Harvey nyuruh anak buahnya buat ganggu Shawn dengan cara mengusirnya untuk pergi dari sana. Yo, move your shit. $20. Harvey sengaja ngelakuin itu buat nguji kemampuan bertarung Shawn, dan ternyata Shawn punya kemampuan bertarung yang cukup mencengangkan. Pas Shawn lagi sibuk baku hantam, anak buah Harvey yang lain yang namanya Z mencuri uang Shawn dan buru-buru kabur. Ngeliat hal itu, Shawn langsung ngejar si Z tapi dia berhasil kabur. Besoknya dengan sisa uang yang dia punya, Shawn beli payung buat dia jual lagi. Pas malamnya, gak sengaja Shawn lihat Harvey yang lagi bareng Z di sebuah restoran. Shawn pun nyamperin mereka dan minta uangnya untuk dikembaliin, tapi Harvey malah bertele-tele, jadi Shawn terpaksa ngambil uangnya secara paksa lalu pergi. Right now. He took your Same money. shirt and everything. Okay, this is Z. I mean, no, Come on. he took it. No, okay, he did and I not. want it back. What money are you talking about? Hey, that's not nice. That's not nice. With you. I was talking about you earlier. Look, try some of these bread things. Harvey berusaha nahan Shawn dan nawarin dia buat bertarung dengan bayaran yang besar kalau Shawn berhasil menang. Awalnya Shawn menolak, tapi pas dengar kalau hadiahnya sebesar $5.000, akhirnya Shawn setuju. I'm Harvey Borden, all right? Let me introduce myself. I'm Harvey. I can make you $5,000. Sean McCarthy. Good to meet you. They like people that like to fight. You got the magic in it. I got it. Magic in it. I got it. Udah itu, Harvey ngajak Shawn buat ketemu orang yang namanya Jack. Jack ini bisa dibilang promotor, atau panitia para petarung jalanan gitulah ya. Harvey bilang ke Jack kalau dia bawa petarung hebat namanya Shawn, tapi Jack sedikit ragu soalnya sebelumnya Jack belum pernah dengar kehebatan Shawn. Tapi Harvey terus berusaha ngeyakinin si Jack, sampai akhirnya Jack mau ngasih kesempatan ke Shawn buat bertarung. I'll give him a peek. Thanks, Jack. Singkat cerita, waktu bertarung pun tiba. Harvey ngajak si Shawn ke tempat yang biasa digunakan buat baku hantam. Shawn harus ngelawan pria asal Rusia, dengan bayaran $5.000 kalau Shawn berhasil menang. Tanpa banyak bicara, pertarungan pun dimulai. Shawn kelihatan grogi banget, soalnya ini pertama kalinya dia ikutan petarung jalanan.
Yeah. You got some tissue in your pocket. Anybody got tissue? Yeah. Udah itu mereka pergi ke tempat hiburan malam, dan Harvey ngenalin Shaun ke pria yang namanya Martinez. Martinez tahu kalau Shaun tadi berhasil ngalahin pria Rusia, jadi dia nawarin Shaun buat bertarung lagi sama pria gundul besar, dengan hadiah $10.000 kalau Shaun menang. Tapi Harvey langsung menolaknya soalnya Shaun harus istirahat dulu. Just rest for a minute. He just had a fight. You want some water? Pas mereka lagi ngobrol, tiba-tiba Shaun lihat si Zulay, wanita yang beli bukunya kemarin ternyata kerja di sana. You think you could beat Big Boy over there? Do you think he can win? Kayaknya Shaun kepincut sama kecantikan Zulay, jadi dia nyoba buat ngedeketin Zulay, tapi si Zulaynya bersikap dingin dengan menjawab obrolan Shaun cuma seperlunya aja. Look, you remember me? I'm Shaun. Zulay. Y'all know me. Udah itu Shaun duduk lagi dan gak lama kemudian, datang pria yang namanya Evan dan ternyata si Evan ini teman lama Shaun. Ternyata dulunya ayah Shaun punya tim gulat, dan si Evan ini adalah anak didik ayah Shaun. Yeah, we know each other. I used to wrestle for Sean's father. Shaun ngerasa gak nyaman dan mutusin buat pergi, soalnya si Evan ini malah mengolok-oloknya. Relax, brother. Come on, sit down. Hey. Touch me. Udah itu, Shaun nungguin Zulay pulang dan nyoba buat deketin dia lagi, tapi Zulay masih bersikap dingin kayak sebelumnya. I have to go. Nice seeing you, Sean. My name. Good. Good night. Besoknya Harvey nemuin Shaun yang lagi tidur di kursi taman. Di sini Harvey jadi tahu kalau Shaun gak punya tempat tinggal, jadi dia langsung nawarin Shaun buat tinggal di rumahnya. I got an extra room at my... You're gonna pay me back for sure. Come on, grab your stuff. And somebody... Di rumah Harvey, Shaun lihat foto-foto Jack dan Martinez ada di sana. Harvey bilang kalau mereka udah lama kenal, dan dulu sering jualan tiket barengan. When we first got these mogos, you know, we used to sell tickets at the garden. Dan tibalah di pertarungan kedua, di mana Shaun akan ngelawan pria gundul besar, yang dia temuin kemarin di tempat hiburan malam. Looks like we're here. This is what I'm talking about. Oh, what's up, girls? Seperti biasa, tanpa banyak bicara pertarungan pun dimulai. Shaun terlihat sangat mendominasi pertarungan, tapi gak lama kemudian pria itu memiting Shaun. Ray khawatir Shaun bakal kalah, jadi dia refleks ngebantu dan bikin pertarungan jadi kacau. Gak mau ada masalah, Harvey pun ngajak timnya pergi, dan akhirnya pertarungan selesai tanpa ada pemenang dan bayaran. Besoknya, Shaun nungguin Zulay sang pujaan hati di tempat kerjanya, dan gak lama kemudian, Zulay datang diantar sama nenek dan anaknya. Okay, Lila, you're gonna be good, okay? Remember what I told you. Abuela, the last Goodness, what kind of lady? Be good, Lila. Shaun ngajak Zulay buat kencan, awalnya Zulay nolak soalnya dia mau kerja, tapi Shaun terus maksa, sampai akhirnya si Zulay setuju tapi cuma 20 menit aja kencannya. Talking? Okay. I just want to see if you want to come get something to eat with me. 20 minutes. Okay, let's go. 20 minutes. Setelah pesan makan, Shaun nanya kalau anak yang tadi nganter Zulay itu siapa. Zulay bilang kalau itu anaknya dan nenek tadi itu neneknya Zulay.
So that little girl in the car, that was your daughter? Di sini Shaun jadi tahu kalau Zulay adalah janda anak satu, dan Shaun jadi merasa punya peluang buat dapetin cintanya si Zulay. Gak lama kemudian lewat kakek penjual boneka kelinci, Shaun yang ngeliat itu gak ngelewatin kesempatan, dia langsung beliin boneka itu buat anaknya Zulay. How much are they? $5. There you go. Thank you very much, sir. You have a good day, okay? Zulay pun jadi seneng, dan dari sini Zulay mulai buka hatinya buat Shaun. Udah itu, Shaun pergi ke rumah Harvey buat minta pertarungan selanjutnya, dan Harvey bilang kalau ada pertarungan dengan hadiah $30.000 kalau Shaun menang. When you get $30,000. Singkat cerita, mereka sampai di tempat pertarungan, di sana udah ada Jack sama Martinez. Shaun akan ngelawan orang Asia, dan pertarungan itu ditonton langsung sama bos-bos orang Asia. Dan pertarungan pun dimulai. Shaun kelihatan kewalahan banget, sampai Harvey keluar keringat dingin karena takut jagoannya kalah, tapi untungnya Shaun bisa membalikan keadaan dan berhasil menang. Ternyata Martinez pasang taruhan buat kemenangan orang Asia itu, dan tim Harvey pun langsung mengolok-oloknya. No more deliveries tonight, man. Boy, I saw that! I saw that! That's us! Udah itu mereka pergi ke tempat hiburan malam, dan pas mau masuk, gak sengaja mereka papasan sama si Evan. Kayak pertemuan sebelumnya, si Evan ini langsung mengolok-olok Shaun dan mengungkit masalah Shaun dengan ayahnya, sampai Shaun naik pitam. Tapi untungnya keburu dilerai sama Zulay dan yang lain. Really? Well, I'll tell you, bitch ass cold clocked in front of the whole church limousine there. Would y'all pass around a hat to get that? I'm right here! Hey, Daddy, do something. I'm right. I ain't your father. Let's get out of here. Udah itu Zulay ngajak Shaun ke rumahnya, dan gak sengaja Shaun lihat kertas di pintu rumah Zulay, yang isinya peringatan soalnya Zulay telat bayar kontrakan. Shaun nyoba nawarin bantuan ke Zulay, tapi si Zulaynya gak jawab dan malah ngalihin obrolannya jadi ngebahas si Evan. Zulay bilang kalau orang-orang di klub pada ngomongin si Evan, soalnya si Evan ini petarung yang sangat kuat. People were talking about him at the club all night. I guess he's... Udah itu Zulay ngajak Shaun ke tempat sepi, dan pas mereka mau bercocok tanam, tiba-tiba neneknya si Zulay datang dan adegan bercocok tanam pun jadi gagal total. Excuse me. You gotta go. Aduh, ganggu aja nih si nenek. Yeah. Udah itu, Shaun pulang ke rumah Harvey dan pas nyampe, Harvey langsung ngasih uang hasil baku hantam tadi, terus Shaun sama temennya yang lain nobar pertarungan si Evan di TV. Those punches hurt, man. That's your man, Shaun. Who is that? That's that dude from the club, bro. He's fighting for real money and real venues. Shaun over here bullshitting with us. Di sini kita jadi tahu kalau si Evan emang petarung yang levelnya sedikit di atas Shaun. Sementara si Zulay, dia lagi kepoin Shaun di internet. Nah, sekarang si Zulay jadi tahu kalau Shaun dulunya pegulat dan dia pergi dari rumah gara-gara ada masalah sama ayahnya.
Besoknya, Harvey datengin si Jack buat minta diadain pertarungan. Jack bilang kalau dia bakal ngadain pertarungan Shawn lawan si Evan, dan Harvey pun sepakat. See, this is the way it's gonna be. Evan Haley versus Shawn McCall. Udah itu, Harvey langsung nemuin Shawn dan ngajak dia bicara. Harvey bilang kalau Shawn bakal lawan Evan, tapi Harvey ragu Shawn bakal menang jadi dia minta Shawn buat ngalah aja. Harvey mau pasang taruhan buat kemenangan Evan, jadi meskipun Shawn kalah, mereka bakal tetap cuan. Jelas Shawn nolak, Shawn emang butuh uang, tapi dia gak mau ngalah apalagi sama orang tengil kayak si Evan. All I'm saying is I don't want to lose. That's all I'm saying is I don't want to lose. Udah itu, Shawn pergi ke rumah si Zulay buat ngelepas rindu. Dan kebetulan banget, si Zulay lagi sendiri di rumah soalnya anak sama neneknya lagi keluar. Gak nyanyain kesempatan, si Shawn langsung ngelampiasin nafsu birahinya. Pas mereka mau keluar, tiba-tiba si Harvey muncul dan ternyata, si Harvey ini kenal sama si Zulay. Shawn kaget soalnya mereka gak pernah bilang kalau mereka saling kenal. Si Shawn jadi cemburu dan curiga kalau mereka ada hubungan. Mereka nyoba mau jelasin semuanya, tapi si Shawn gak mau dengar karena terlanjur emosi terus pergi. I want to talk to her. Get out of my head. Get your hands off of me. Besoknya, si Zulay datengin Shawn dan nyoba jelasin semuanya. Zulay bilang kalau dia sama Harvey gak ada hubungan apa-apa, dia cuma kerja buat si Harvey sebagai pengantar uang taruhannya si Harvey, dan gak ada satu orang pun yang tahu soal itu. Habis itu, si Shawn tiba-tiba berubah pikiran, kayaknya tadi dia ngerencanain sesuatu sama si Zulay. Shawn datengin si Harvey dan bilang kalau dia setuju buat ngalah sama si Evan. Harvey pun gak banyak pikiran, dia langsung nemuin si Jerry sama Martinez buat minjem uang, masing-masing sebesar $250.000 jadi $500.000 buat dipasangin taruhan. Dan kalau si Harvey nanti gak bisa balikin uang mereka, maka mereka bakal ngebunuh si Harvey. And Harvey, don't make us come looking for you. I don't get my money, huh? Kill you. Udah itu, Harvey minta si Zulay buat nganterin semua uang taruhannya ke si Jack. I have investors. Investors. Off. And happy or not to. Di tempat lain, si Shawn ngelakuin latihan ringan buat persiapan lawan si Evan. Dan tibalah di partai puncak di mana Shawn bakal ngelawan si Evan. The man is here, outside. You froze? Di sini si Harvey udah seneng lihat si Evan hampir menang, karena dia bakal cuan banyak. Tapi tiba-tiba si Shawn ngebalikin keadaan, dia ngelanggar kesepakatannya sama si Harvey, dan ngehabisin si Evan sampai titik darah penghabisan. Harvey, what's
Ngeliat itu, si Harvey cuma bisa melongo ketakutan, soalnya dia bakal dibunuh sama Martinez dan si Jerry. You're dead man. Like a bitch, man. Harvey, we going out. VIP, Harvey. We out. Thanks for the ride. Thanks for being there. Yo, we going to the club. Besoknya, si Harvey minta si Shawn pergi, soalnya sebentar lagi bakal ada orang yang bakal ngebunuh Harvey. Tapi, si Shawn bawa uang $1 juta dan dia bilang kalau dia sama si Zulai udah ngerubah taruhannya, yang tadinya buat kemenangan si Evan, diubah jadi buat kemenangan si Shawn. We knew you never go for it, so we ain't say nothing, but me and Zulai, we put it on us to win. There's $1 million in there. Jadi, sekarang uang itu milik mereka, dan si Martinez sama si Jerry gak bakal ngebunuh si Harvey. Udah itu, mereka pergi ke Birmingham buat pesta pora sama si Zulai, neneknya, anaknya dan yang lain. Tamat.